Dikhola li be akava manuš odoriga be, kozom e dženen me kate me isi te stopirinav be. So vakerđan? So vakerđum, pa me kasa kerava kate celo vreme lafi. Na, pa palo sine o džami, na šunđum. Ajde, molinav pe tuke, vozačka dozvola. Vozačka dozvola. Aj, vozačka dozvola. Bisterđum la khere. Hem osiguranje te na bistre. A, osiguranje si ma, ašta samo 1 minuti. Osiguranje, osiguranje, ka? Na safta, keraske bašo osiguranje, da. Isi ma osiguranje, ama sar, na sum sigurno. A, mala. So? Ka mora te pišinav tuke me kazna. Kazna mange, pa tu tili noj san, soske te pišine mange kazna? Prvo, okoriga tele vozinola pe 70. Pa 70, te na vozingjum me. Tu vozingjan 40. E pa? Pa kaj vozinola pe 40? Trebela 75 te vozine. Ma tu tili. Kaj lilan tu i dozvola? Ma tu tili noj si, ame tu mange ka sikaj ma me kozom te vozina. Iklov avrijal te. Soske te iklov avrijal? Te pregledinav tut. Pa me na sum ni nasvalo, ni tu na sian doktori te pregledine ma be, a? Iklov avrijal te. Ej, akava manuša čače na halola. Bašo odova da kazna. So čhungađum da kazna? Bašo odova da kazna. A sinđe ki Germanija, ej. Alo, pa hari be, ej. O, masažeri, o ej, pa ko policajco na lađa, ej, so kine. Ka palal te odma. Avo, avo, tu ki čusteko, lele, mašala. Čusteko, mukto čusteko, akava tano sa zaradime pare. Sa pošteno. So? O gepeko phrav. Ama nane ma ništo ko gepeko, verujma. Gepeko phrav. O, gevreko, akava gepeko. A nane ma ništo. Phrav. Ne, nane ma ništo, vakera tuke. So i be akava kate? Ništo be, flaše, keda 25 centi, a te avie kotor maro bare tu. Akava flaše? Oja be, iranava le, plastika. So i akava sati akate? A, akava dikha kozom o sati ki Germanija, kozom ko Berlin, ki Švedska, ki Danska. Akava? A odova varoti 500, kedava khere marikla. Oja. Dandenge, oja šukar akava svetineno danda parnarola le. Nego šun ma. A so akaja čar? Na, akava tano čaj, kamilica, kako policajco. Akaja čar? Oja. Na, ave, akava čaj, kamilica, ako paniči vola pe. Nego šun ma, ma te zadržina amen, agjaar da trebela te džav. Šaj li ma te zadržina amen, te mukhe ma te džav. Amen. Ave akana, o. Amen. Alo. Da, da, kolega, da, isi ma kate jekh ptičica, isi ma. Alo, kaj dikhan ptičica, kate so kira tu zorle dilinovi? Isi le 2 kile parni, isi le tari odoja, čar da isi le, čar. Rolexija, isi. Ma trošin krediti kako policajco, o, manuš, tu sian phiravdo, manuš, so agjaar kerea, tu galanti sian, nego šun ma, ma te zadržina amen, amen amare siam, dikhljan isi man, mukhlum o gepeko da, phravdo ka šudro mange o flaše, ne te loli ni mašina, te mukhe ma te dža. Nego tu čisto sian ke me na džanav ma so ačhila, na, pa me, čave, amen na džanav. Te kerav te zdravo, inače. Me na džanav so zadržinava tu, čisto sian tuke. Na, pa dikha o gume, vozačko, okej. Gume pumpime. Džala tu kista. Okej, ma te ačhila, treba te dža. Ajde. Ava te beša. Ava šukar paske. Ajde, dža. Dža neka phava ke. Ajde. Pravdo to drumo. Pravdo to drumo, Nikola. Ajde, prijatno.